ama da no babusia we abusia for ni na the lawyer ya ba office omuni ba be di kan mo akasa Injunction, which means that the funeral cannot hold on 13 as announced. The court has also Papa Shi ana akasai Papa Shi ene wa evangelist wala se wa sempakani na ebrebe twem no na wa musician one about me kwa kwati koyo ne anaju koyo so me kwa kwati koyo ne anaju koyo oh wala se ana wasabo atepa anwan ne atepa be kwa anwan ne Cisco anwan ne tepa be kwa anwan ne tepa be kwa anwan Cisco West Coast 90.9 FM and we say that Cisco no there no baby Cisco so West Coast Katakyie 90.9 FM after some court ruling by no and just say we kra ruling grambo order na court the man say you hold on kakra enti wa hwe the Croatia ekoswa bra Katakyie FM live on Facebook na ebehwe the one na declaration si ko enyasem ketwa ewo Kumasi Babanyala Sports Stadium Heroes Park na enyasem ketwa kura declaration ya buy nweda wajaze enyasem ketwa na we na migusa se de karanya abo kasa ya atwom enya de ketwa na Papa Shi wojina Emma Team Liga wife akuja se wa baja se na no na o kaka ensembi Papa Shi si obienu a onim Lumba sene no oso obienu a onim Lumba asene no edi nensema o kan ye no so ibebo bi na ya hwe because the one na osi ene Ghana fosi edin komo no timi se ampa ono ankasa no woni Lumba atiefo momla hey hon ye Babanyala Sports Stadium no when ye Team Liga na hey me ba cho momla live Facebook live on Katakyie FM live on Facebook Katakyie FM live on Facebook na mama he chese etuwe na no okay sir youth president betanasi we no aye kwana because we what means the question e cost we ye ka say e maso sisi ya ne sika do beji o hey stage na ya mountain no hey hey asemabo atie bo momla Facebook live Katakyie FM live on Facebook Katakyie FM live on Facebook na modi e momre he say the decoration is it no anu odiriye pa oh jamo be ko kuro mu hey me ba cho wait me no message aba 0594212823 0594212823 and read SMS. What was the WhatsApp voice note eba? Now they are for 0247 449657 0247 449657. Hey, Papa Jamo go grow na wo be kunwa. Samuel go grow na obekwa pam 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 Papa Samuel go grow na obekwa maybe I momla Facebook live Katakyie FM live on Facebook na mo hwe the late Charles Kojofosu de kwa ye boy ye senke yakopɔ ya admo che na ka bibia nsa na ka na ye ne ba so no ho declaration e boy ya ne
court to say you know enti ma so o ma hwe we na ka 90.9 FM NJFA oh me oba tampa eno go so enchiri dadin eti kame ma me ye pan ke ye twon da rese pa de pan ke me ye eno go so enchiri dadin ro don ko so fa okra ye Accra si was started here. Yenny baby. Baby, I agree. Katakyie, Katakyie, 90.9 FM, NJFA. Baby, I agree. Katakyie, 90.9 FM, NJFA. The matter basically is an injunction being sought by the maternal family of Daddy Lumba, and they were basically seeking some orders from the court, and the court has this morning made the ruling on the case. What were they seeking? They were basically making argument that the Ebusiapin has sidelined the immediate or maternal family in the entire processes. And so in court today, the ruling became as follows: that the first respondent is restrained from organizing the burial pending final determination. And the court also ruled that the third respondent is restrained from releasing the body for the funeral service that ordinarily would have happened, God willing, tomorrow, 13th of December. And then again, the court also made a ruling that the first respondent must convene a meeting
between all parties involved to ensure that a new date is set for the funeral service. That was also made. Another ruling that was made was on the fact that the first respondent must separate funds raised for the organizing of the funeral from the account of Daddy Lumba Memorial Fund. Ruled that that fund must be separated from the fund going to be used to organize the funeral. That was also made by Akusesawa obedi kunim na se daduru mba yie senya se ye na me tue nyaka se senya se da ye daduru mba yie na me tue ka me se me mauni me de me kira me ti ade me nkwa beto so de makusesawa daduru mba yie mo me nya ni yie ha pa because Lumba onye ni paketwa ye wo se ko wuma ne basa enti o mo hwe no mo toto ne ma na yie ne nkoso na ye nsie ne boko no nko danwe ne na Lumba ye this year, Lumba ye ni pakese. Eni kwa say baby say na say we Lumba yi. Say stadium full stadium. And I say ye Lumba yi. Now Bacho say. Eni pa baba dos now the whole Ghana Lumba, the whole Ghana Lumba. Onene the most listenable artist Ghana ye tie. What I say? Nenyom bebre ya ba no nyom chen obi a o Ghana. Yo bo Lumba nyom chen obi a o Ghana. Injunction being sought by the maternal family of Daddy Lumba, and they were basically seeking some orders from the court, and the court has this morning the question no cost one is animal no we're going to go lawyers mamuga in their favor. And let's go close to the counsel of the maternal family, who is currently speaking to the media to listen. He's given what his statements, and I believe that all the relevant parties involved in the investigation will be invited by the police. The police is an independent institution. They will not do anything untoward. They will
they will come out with what they find. Yes. So what reasons have been given for this investigation? Oh, conflicting accounts have been given. I think that is out there. Different accounts. There's an account that says that Lumba died at home. There's an account that says that he was hospitalized and he died a day after. There's an account that says that he put through a distress call to a friend who arrived at their premises and waited for 2 hours. He was not let inside. And then on his way back home, he was called and told that Lumba had passed. So these are conflicting. There's been information about coroner's report that, also conflicts various accounts. So we just need to know, as the immediate family, they deserve to know what the true cause of death is, So that's all. There's nothing more to it. So when is this investigation expected to end? I cannot tell you that. You can speak to the police about it. Please, your name is? I'm Thomas. Thank you. Okay. And Lumba Yansi, what's here and some na lawyers in Muka. Almost say, a bin crumbles to say Lumba, I say Oku Hospital. A bin crumbles to say, oh, fear. Now, down for Barrett, say on your call. On am crossover, and I said Lumba, we're free. And it's animal no, I was a court, and Saka. Near was Ampa, Lumba. I was running here, the Lumba. And the court to me, oh, you're going to go see, Anna Lumba was at your tuning, no crony, a dorsal party. Say, we're part of a cause of the Alumba agency, And me cause maybe okay, you do better than on that answer, maybe shall be. The Lumba word here, no crany. Says, I'm not say dear. I pose for a good investigation. What I say, and the say, part dear. Katakyie 90.9 FM. You've been sitting in menu, because according to their lawyer, Nekano. Okay. Eddie, journalist, no, or any Casano, or with an Ushima investigation. Yeah, Bayer could do Brebe, also running. Yes, Shannon consider Bay was one of winning. Now, on boy, lawyer, and woman. I was opening to park. Now, and asama that pretty on the before course very simple. Tiawa. A banner campaign song pa. And you my idea campaign. A moody ever pa maybe drop you. Na a brain rua. Abachawa ya fa ho. Dear a bed gin winter trapa man for the dia say pa. Ede. Yenti we hwade. Ewia na ye beti we so ahwade. Katakyie 90.9 FM and Nijefie. Katakyie 90.9 FM and Nijefie. We are moving forward. Sad we and it's a campaign song we young radios so I was see.
so ono sa anwum mienu de he ba anwum we pa ne mienu pa de he pa na ye ode ana de he pa no didi asa pa ebe no duru a we e de be fe course no e say de youth president atenase me mana wura ensem ni mu na wa ba ba matete ne ma afiri mu na me waso me bubusa no president akwaba meje woso abu me ko de ba de ne na na madaroma awone o okay and me gidi se wanya ensem ni bi etie media no so ensem bi na ba anapa no answer me beba adwuma no na me yema se me bo apro Accra etimbo apa me fabre pojanshi wo ewu musa ekọ eye Anwaga Junction na me di me nkomo kakra me ko sawaba e ko di me nkomo kakra me di na me sare dia ba me ntom fa so na me ko piem wo tech aso me ko di me nkomo kakra bi e dai e wo ho ti me ba no na se dede wo krom nyina e Lumba empo na bus asase e shorto me ba se ke be ko airport na ko ba hwe ticket ho nsensem se resitie am sare okay ba me nko babanyala na me ko piem Heroes Park wo na me hwe de wa eyi no tutu edai esitie no ba ken no kure ni esewani na se bibia gusu a ekoso canopies awdo a wo mu no ehye na eye chese stage awdo mu bonya reketwa enti aso na bisa mo wan se enti ekoba se ewie court kwa setena no kata eye ne maso a saka we nyina no ho aka eben abuja pani ni ase die bet o ase ya mebusa wo as a youth president eben ase mo uje muzai o kan bia baka na sai Pabra etiefo okay na afesu ene obi biase wona de wodo bebo odom last week Saturday na yekujam ya de nyina ya ma no odinchi yenche obia ne no biase wona ama ne wona ntimi ama wona ama omuso de onso ano so emane nso no na mi show bi bia ma Benis in fact after community canteen on also came me do kana mi so mo kabra ujira msei no na mi show bia na when you be so akoma so ade emano sanse benifo se ye nkuja no kre do bia so ase do bia ase kabra na almost say o media no so media no eben zizi wo hwe media no so a be fa bia no the late Charles Kojofosu na yi ho dawra ya hwia ensama yeni bebiati achi Katakyie 90.9 FM NJFE court chese eyi na nyankopɔ ya adoma me nda wo ye be ya ekena no ba so no e ba so a enyeyi sanse enseme berebi wo ho a utie ensema lawyer fo ni bi kan ye chese Lumba krampo e kwakro fa so ye krampo enya hunu so what does enti court makwan se yensi a enyeyi eti bi busa se e se dekone abusa fro omi mistake ese ko mo twema court ruling ne ba ansana o ma ye anase o mo promo anase de kwan so aro no kwabrenche atiefo bi na yensa na nyankopon ase otwedi ampom basa yi adoma odo ho twere na omo mpanhwe omo sa mu ani mu so nyede emu ase na men kan kire wona omo so ye team side check for ne se nyame na ati omo ka papa oh adai kwabra nyame na ati omo ka in fact yeni abri wo kroma o se de bia na metaka sa ase mo no yeni ambri wo kroma mesi nyame na eti omuka nyame na eti omuka kwabena nyame na eti omuka abusia panyin to park Lumba abusia panyin nyame na eti aneka kwabena nyame na eti aneka na no meka se yie no se base kura zenke be baso kura na nka nsuo no beto afiri 12 a.m. Friday 12 a.m. na to akosi Sunday ahomachi anza na yina kwabena na gaze nyankopɔ left na wo nipa wo abuja panyini wo ne nkasa 20 years
na nyame to ne nsa frɛ ne de ho de wo baba be hu se oye wabusua nti no na wo ba konkon ayi no so so ye busua pani nti ne mfa ho oye busua pani sei kwabna me se wo kire ade a yeni ye chikoko ni ma enti no pelumba asem na wo ne nkasa no on se lumba on oye prophet lumba te se shatawale o se shatawale oye prophet oh okay shatawale nyame na de ni ye adwuma samu edi nyame na se shatawale o mo danso baby ayedi obi ati no on fa na adwene 90.9 FM NJFE edi lumba se mo obi na so se lumba no abusia na no odam no ni na busia edi otimi bonum bi wo ha o nti ase na wo no ase lumba no ne frequency ne energy no na wo so a wo busia so nyoma bu wo mu ni wonni ni yie no wo bu se connect so ho ni nyimbo obo nyimbo se kojo mebusia mu de ya body po mi ye ni emetimi apanoma me drop am ankwa so ho sana nyuma wo tuo nyina kwabre no ani ayu no ani abusia panyin no na dwem boni anu ode tie abusia nim no enwum bia lumba bebu bia fa abusia hu bia wo so mo mpa de pa te so ono de ono no abusia anka abusia de ono no nim se anka abusia no modom ho nanso nyoma na ekoso wo abusia nim ntia na ayi abusia pani to pack onsem huna no odi nyina no na lumba de bonyom na de ma no wo enti sa akwa no manyom na lumba boy no sa line no o kan wo no oni abusia pani no na me ne tie ne ka nyame ne tie na nim se kwa ba ne so enra yura enso de nsembe to ho okay se lumba so oye de hye ofiri suta nsuta enti se mo nya asem na se mo nte ase a ensuta hene wo ho e wo so no na mo de kɔ no ho enti mamu mfa mo sa mo nsensem no emesi ahemfie emma nkwasiafo bi sabi me kura me nkan me to sabi emma nkwasiafo bi megu yewura ho fie because asem we baaye na omo kɔye no omo kɔ kan asem na omo baaye no nkwasiafo bi so afa ho bronya ho de we crackers egu yewura ho fie enti yewura so hwe no se da bi muso judgment ni enti no bibia ni amuso mfamfa ensuta hene so no onye dey onso buma enti kwa brand we nyina kire se nyame na etie abusuan pani ni ka nyame na etie ne kapa no no abusuan pani na dum boni nti wa hwe ya ezero uni se abusuan pani obi frame se toilet aka no this year ni yebu hwesa ehwiesa after that court no after judgment ne bae no yes wa ko washroom wo hosa wa kosa enti kwa ma on say nyame ketua na eba ebenya ayese bronya on say bronya ye wona ka to bi wo ha etuko wie ma ba ya patata na ha nyame ketua na sa na tie edu na ade na ebenya banu ohu ye enti se na ebobo no na ebobo no eze court de ne dia aba yewura so apamo ana ape so wo akwatena se so wo bodako eze deko fo so kaso baba beto so eze sound system fo so ka omo fa baye ni nyina beto so oyi green grass ya moko han ya mo de se yi wo nyina canopy fofo nyina eka nyina beto abusuan no so nyame na etia ne ka se e basa anuane fo so obemo musika ne anuane fo mo so amoye anuane enura nyina omu nyina so ombeji omusika ai enti kwabna on say yesi ubu kwato kwasia ya ne an ko bodo jo de jam na se osoro so ye de onto he no to be ne sensoro onto he na e bia balance no udi 6k zo na e bia balance za na busu apani ni to he na ye enti nyame na etielu mabusu apani ka wotie ne ka oh kwabna ye ni abri wo krom ha yen tra ho ma wo no bia wo ne nkasa 20 years no oba afi na wo ba be wo ne bre so obre nya oba be di na woni secret e wo no so se sa ba ye odoburu ni ozo no ye lumba medo enti lumba nsana nkasa bia wo ko ware no bia ko hu abusuo bia ko fro no na abusuo lumba free Germany ba Ghana no a oba obesete wo Ghana eno ma akosia se wate ase se no niare no obehwe no owo so ohia ababa obi enti ono akosia se wo nyina no onimse wo odoburu ni wo na wo hwe ni kunuma no
no so say on say be ma de obi ka say akoye say why mistake one when akwa be ya adwen why mistake say fine one a wukunu no na say ye kwa ye ware krampa ese wuwu mu nkwa mu de ande misori ti so no enti fine o mo say wo ye adwuma de obeto no baby bia senke ka so a abrochi wo so na nu papa wo wala say no what na man say on na ntra patro ni ja for the past almost some years ago bema so de bema oba so ho akono edi ono aduane ama no oko hata no mu twa na kana kwabre saade we akwa akoye se Abraham ne Sarah ne ne made higa na mebwa on se ade ani nyina se ono akosie se wano onim se wo odobroni wo fie ho no onu anu anuane enti dadika ze bi ope bibisi wakofa de ama no but akoduru so wo ko ho no wo hun se bo wo ho sika wo ho enti se bem oba bia so pesika oba so ohun se wo waware tre kura na so wo sika nko de no ohun se sika wo ha ono wo beti ase ama wa he kura na wo nkan kura no wa sha ase se turumutie no di na mo ni so enti odubro ni wo turumutie o de falumbe ni so sa adi se ni turum se shon ese ewure ni no di kelumbe ni lumba so hwe ade na eno wo se ne betranta na so ye de e mame eno nchile so wawade o a enu nti no nyame ato ne nsa afre na wo akosi ase wa wo be pre na japade o se penise o be kan nya ase lumba no dobroni aware timi ba mi sa aha se busu apani be kan se na aware bi animu sa ente sa was one there begin se ko fena ase nyina wo se de ade ne dobroni ase nyina aha de ade ne so te se waware no da bi kwabne de ade ne tie ne se onu na hu se unuare enti so na ore dia na emfa ne se bia se but abusua na nkasa recognize oba no se o ti ase enu ti na so wo hwa asante ama meremu a ye fre bibi mpana aware no mpana aware doesn't mean say it's legalized mpana aware no e bia abusua bi wo ba bia na abusuafo ni bi wo ba bia they don't know you. They only know you crazy bia omunwa be ma no obo taskwa what you say but the buyer lumba maami ankasa kura witness bi no ya akosu ase wa de me hu video bia na security media anzo a na akosu ase wa tama na maame e ma na amesa dampamu a lumba maame dampamu nya wone chawkudu so nyina akwayi aha so on the identity no enti lumba maame kwa no onye ni baby ko ni kura no e recognize akosu ase wa de and there is no document bia so aba out e kire se lumba oni akosu ase wa ye de eja ya wade so enti no wo ba de no na wo tafere ho na se nipa na free mu a ono wa na kire no ono amamene ben na kire ne se oba wo tafere ade ho o ye side chick no obenya japade wo bro kura one be ma ye de abobrawi there be said ni pa so ba so me ye so ase na ho ode nti wo ye bibia enti wo ba so me ya wo medie ni mu nchen de wo beto no enti na me ma example say Abraham ono no ne yere Sarai e wo ho na ni maid one ne ta du eye Abraham no a decision say me maid no meja pade no mema ni bi enye wo na wo be kire se wo ne tena ye ne ntine chinchine atwa se ne japade no wo ma ubi ene wo be tima ka se soma ba somo no wo discuss enti abusuan nya dai enti amawo but me gina wo memuamu woni menyinya woni se me ba wo na wo se wo be di japade kwabra akojo odobroni anye se ebia okọ sa ka se bia na akotwempron empatwa ema piemu mama akwa na akojo se wane lumba wo sei na kwabna wo no obi atwempena na ema piemu a owu nipa ni odobroni ma ko do cha se waria na meche wo sei se me no ba biti na me ko wu de wu na me ni gina ho na me ne ge ne wo eno ne ntere se wo no me ma wu no wu be yekuna wo
let's say awale on say court mu de yenyi ntum but afante mamle no o ye ne kunu na me da bi kwabna me kire wo se me kire wo se mi wo hoi ana se ye mfa ne se Mugabe tiwe na wo na kwa gonya oba afoforo na wo bo ne taskwa e wo ne yire achi ne yire nim na akire no Mugabe to na wo oba na ne yire enimu no abusu enimu no wo ba se wo ba ba di ajapade ni bi anase wo ba se wo ba ba ne ne yire na abusu enimu no ebe ye kuna asemu ye ka no henfa se so ye kuna ni bi de so ye kuna ore ne wo ma one ne wo ma say eno na me chawo say ba recognition a abusuan no recognize dio abusuan ni nyina be tina mu be witness say enu ntina si eje awade a de odi animu no di kan no anase sofo no ebusa say mo mo wa nyina no mo ya dansefo e wa awade ewe mu de opeso de onti ase se on pese awade be so ebe koso no o ma ne nsaso o ti ase enti abusia na omuko onyina wo omu witness akosi ase woni Lumba wade ye no including Lumba maame a wonya ne baby ko no omu na omu recognize akosi ase wa na nya wo side chick onu no kodi ubi ne ene wo ye dai enyim ye no e wo ma no e na wo ba be yekuna wo be yekuna asase wo be yekuna se wo ye side chick anazo wo be yekuna se wo na wo ye maid na nye bia maid subti mi yekuna kwamne made otimi unim say kwabne sese no efuru kura ya kun kura no yenim besi ne yenim de kun Lumba ade a yem the most important thing enti no me say me ka e wo so o mu hwehwɛ mu yie ansa kura na yie no kura be ma so abaso because Lumba wo ni all of a sudden ti se do mu ye Michael Jackson na Lumba so ya Africa Michael Jackson le bia na de wesi na da nya sibio no mu pese bia mu se be dai be to amonte e bia odobo ne ye na afom de bia no e na anyi tu o mu mpa autopsy ne mbra ye mpa de bia ye tintintin bia de ba de ene ku ye legend no because Lumba at that time no now he was like and the time ananka was wo no Lumba at that time no do say bia wo hwe ni show a udum say ahode ne wo fom but time na Lumba dey here dey every mu no enye the right time and I said it wasn't the appointed time for him to demise so the identity no enti no kwabna in fact lawyer na obu asem na ode judgment ne bae no sa lawyer na nkasa no on say nyame na din sa nyansa ne ye dey e ma no because what tenants you say na wo asemaba as busia panini a wo da busia kase sei ano na wo ni nam radio station na radio TV station for say bra ne betenase wetimi at uru aso abusia panini ko tena ni uru aso ewo ye sister station etimi edim koma da uru ma fa na busia wo nyina oya mambofo yinguasefo be yibonsam na mbraba ni abusia penitiba na me de betua ne ka bedase youth president bedase kwabra ni abre bedase because man hwe ya abusia ngwa botumburu ne de benti na wasa wo di wo busia ko tena TV so abusia wo bi wo nipa ne ye desie ono na abusia no so be ni sansem hu no ogu asante fo ani mase kwamra ye mpesa de no wo do abusia saba ko tena radio so ona apene sa but e bi on be say fine Lumba we di paketo anti en to mama mfo nya ye dey entobi ti de enya wo concern o ko no wo ye abusia pani na busia na wo da no yesa wo mpanyimfo a wo asamba wo no mu siginaye o ko TV station no wan no ne dwene ho na me ka say ona ye panyini opoku ne ye ne nku anu nti na nyame atua ne ka no for community hospital de no krenie e ba no se yare ye ntu ase a wa bin se gia after community hospital ye ana Ghana Health Service and the Ministry of Health ama ye tumi pa o se ye no yenya adwuma ne yensa amanfo nyala wa emfiri won so san se yare a atrani paso mfe bebrebe no edru afar community hospital within a short time na ye tu yare no every enipa no so na bibia so ay kama pa me ba cho chan se je health insurance o e hospital ye adwuma 24/7 anopa wie na jodo so mu nyina
ye adwuma me pa cho ye ward awodo ho a me pa cho ye females ward ho ye males ward so ho ye special ward maza open VVIP so a onko na ba so da room ba ko so a onsa ebeka Afari community hospital community ankasa kru ankasa and ya building is ano tipato pi yare de ye so ade ba ko ye tan krase so yare so itu yare ase tipato your antenatal clinic wo ho a tipato oba from day 1 now for na bia also ko antenatal no Afari community hospital ye antenatal clinic na ye hwe apemfo no na de tie ni so oba antenatal Afari community hospital and for so do we be say wono woni CS to kwanta amapai empo se CS ebebema na ebia abodma na odawo yemu no baby no Katakyie 90.9 FM and NGFE yes na ye CS so a ahotoso mapa baby aye di komo Katakyie 90.9 FM and NGFE na say ye be CS be wie na echi asam ne so opere hana wo ye no emu abie ayese ne de dabi unti bi da Afari community hospital security woman say ye no ye the doctors ankasa na ye adwuma nye pie fo ni bi doctors ankasa nurse for midwife for no ye adwuma so a obia ha so ekuta research what I say wo ni pia odi ye adwuma abanaja tum say on hwe nipa enye viche fo de bia okoya yi wo momu ko nurse 2 years fo mi a wo mu kro mo an pass no chance wo mu ni scan ma ko fo mu sa ade bo ye adwuma da bi Afari community hospital there Oma nurse for my year juma atum say ampa kuta ne pin abana ma tumi so onye adwuma na omu ne no mu ye adwuma saa no me pa cho pi de tie nie antrenta ro de efri twada e de kosi fiada antrenta no ye adwuma me pa cho oba apemfo no ye de mo fa exercise awodo mu ntidu so kwakọ wo a within a short time na wawo unya nso so bia wa akire Afari community hospital antrenta no apemfo ni na mo nkoram ko pim wo ho Shanzo say adwada de kosi fiada antranta na adwuma ye wo eye specialist clinic enso ho a ye hwe ani nko a ene wo dental clinic so ho a ye hwe esen nko a ene enum nsensem nyina no me pa cho pi obi ho a de ben na wo hunu me pa cho enkonkwa nchen pharmacy shop chemical shop say okwakoto do de oguo so me pa cho pi wani okani a ese wani ha wa enkonvichen koto dro so de guso for obi kon say obi kono na bia JHS ni anase SHS ni Accra and the pharmacy shop pharmacy wo Ruben wonim be pa cho bi woni be ba ho so no na okania no adum na esumaduru enu nti ana ade ekoso woni so bia no rokwakọdan Afari community hospital ya eye specialist clinic no na ye hwo na so timi hu ade ye pa nti wo so hu ade ye pa na wakọ bi ho ade be na wo hunu obi so ewa cha na wo hunu bra na a doctor fo no enhwe no bia so nya kama obi so wa wo se ye koso wonum bia no bra na ye nhwe na bibia nso enye kama pa envama ho me pa cho pi obi wo a awo no wape bia wonya awo wape bia wonya bra na ye ma wawo na bibia so nya kama ye gynecologist wo ho a oba opeso ye oba sima me pa cho pi efiri ase obi wa na menstruation no e ba da krope na atwa we were about 2 days etwetwe sisi sa bra na gynecologist no mo hwew na bibia nso enya kama oba ba so ye oba sima ase oba chia bro so o chia me bo wura so odi anaso wo yi nsema no a wo yi ne kwaso oba oba so ye oba sima me pa cho hye se eda ye wode bia gynecologist no o ye adwuma waso o hwene o skin wo throat wo minimu no omna de na yo ya me pa cho bra ne hwe de bia da ye hwe corporate service ni nazo yaje premium case health insurance ni nazo yaje yare aye kram so yitu ase de ama wo me pa cho wo gine ba bia wo Afari community hospital na wo bowura maternity ward wo na ye enye hotel apemfo mokọ ho a eho ne de mokọ eho fe muta me pa cho ye wo Afari ebu akwan kare kwantempo so ye ne nkwa farms ene de ne mu hwe number ne 0240 176502 0240 176502.
Rizia me ye. Menya sa sia yaka. Na so bi dia boto yi wam. Ana we. Ibenya ye aye. Ibenya ye aye. Ibenya ye aye. Ibenya ye aye. Katakyie 90.9 FM in Nigeria. Whoa, Masemio. Me pachopi drimechi. Na mi vanko pi mo Japatas. Pachopi. Ye ni men distributor Edma Twyford. Enti eba na tas ahodo pa didi djuma. Twyford ties now. Ye ni men distributor the whole Ghana has nyina. Ye ni men distributor Edma Twyford o. Shane so sama mi o wadaroma. Enti ebon edafom ye pa ena ye tason so papa edafom ensa pe 40 by 40 rustic obenya eye chese ho pempede ni nyina obenya ewo ejapotas mesrawo ejapotas de ebanatas ena chese kitchen cabinet epona hodo paint ahodo sese yakofa paint bia ba me ba cho wodi painti wodan na eye fia na wape ensuo na opet tawru bi anase ntomagu bi na wo de afa so sei na etwa bratin sei efiri nyina ohoro asaye mono ensuo toboro kwabo na bobo ewiasa abo a na ese te shane sei ya aye Japatas na kwakofa sa paint no ede aba na upon say your bonda from ni nyina no ye say ye Xmas promotion eti pa chopi kam ne wa I come di America tentre de pa ena kwako pimo wa Japatas na makwa kwa jimi na mapani nyina bi enso ewo ho me ba cho wa bi shop na so opeso ubetu ekogum koton a akonya enso ewo ho ye de ma watufuo mu te se de wakọ Twyford bia ye di company hona takwa kotu the same thing na ena etie me ba cho ye wo afari Katakyie ye ne afari community hospital no ana ebon ho shanonso ne ko pie mu ewo eye Japatas na bibia nso enye kama fama ho